Zia hun lai kha, khatvei cha leh tha di neilou leh um kha dik lou ka uh chu. Loupina Lalpa chang hen la. A talui ti um lou ahi. Semtute haw hi leh a genthei uh ti hi aman a he. Huai chun an kam khat bek ne malam ding e a chil zingzing hi. Hilele Pathian in a umpi a. Tha ding kivah lou kei na koi e. Kei hun a hi a hi theihna diakdiak bang kei leh ka ti, lesson na khat e. Chun tuni in, kochum hi leng an, pa hi na ngaikhawk mahmah leng a, i ti gual in ni khat ni na mong neu khat ka gen ta. Haksatna toh khawk i tuak lai uh leng an, a BP leng an 204 lam hong tung tou ahi. Pathian in ei za da dim la kei hu, nasatak mai ka oimoh ahi. Hilele aman a bul apat chu, thil umdan ding kha a gen zou siksik ta i hi ti di vaw hileh a gen zou siksik ahi. Hilele zia lam a chun ka pona khen ka tina leh ahi la, Pathian in, ka kipakna mahmah chu, amah leh kum tamtak ei dampi ka, chun kei leng an, ni khat ni ka gen gual in, thagau lam a ka dinmun di ti haw zosia leh ka naute haw zosia leh, a kawk mu suk kik kei a, chutichun zia ti ngei tu pa ka nei ziakin loupi ka sa. Chun ka kipak mahmah zing ahi ti leng an ka vak taklat hi hen lang.